silmad ajad muidugi sekka. Ei no kui te ütlete, et 10 tahaks üles ära pakkida, siis 5, 5, 5. Ei no, me enam-vähem arutasime, et mingi 10 võtta. Eks jää mingid pulgad alla või? No selle esimese ja viimase rehvi jaoks mingi sukse. No jah, viimane jah toetab. Mingid jalad vahele vaatasid. Siis paned nagu väike ulakas krabi sealt vahelt. Tõk. No tšau. Update'id, hakkame ka update'idega pihta. Vahepeal on jõudnud aeg sinnamaani, kus on vaja hakata minema esimesele etapile. Aga enne kui me sinna etapile läheme, siis kus me pooleli jäime pooleli sealt, et võistlusauto sai kleebitud. Ja võistlusauto kleepisime nagu ikka Kardo juures A-disainis. Tegime päris siukse väljapaistva disaini, ehk siis minu idee oli see, et jätta ka seda JTK bodykiti karboni osa välja, mida varasemalt siia ei ole olnud, on full wrap olnud, mis tegi muidugi Kardol ja poistel kleepimise elu natuke raskemaks, aga minu arust see tulem välja oli ideaalne. On esimesed tiirud tehtud. Nägu on naerul, tunne on hea, nii hea on jälle rooli taga olla tagasi. Tegelikult üllatav, sest et tavaliselt alati peale talve on siuke tunne, et kõik käib nii kiiresti ja auto on nii kiire, liigutused on kiired, pidamist on palju, aga täna oli kõik kuidagi nii lihtne, nii loomulik, täpselt niimoodi nagu ei olekski eemal olnud. Ja 2 paari rehve tegime juba, vaatasime igaks juhuks logid asjad üle, kõik nüüd ma tahaks natukene amordiga mängida. Tundus võib-olla sellepärast liiga lihtne, pidamist tundus ka vähe, aga keerame siis vunki juurde ja paneme edasi. Peale Raassilla trennipäeva jäi meil täpselt üks õhtupoolik, mõned tunnid jäid vahele, tulime Raassillast tagasi, vaatasime rehvid ära,
võtsime uued täiskütusetunnid peale ja läksime Laitsesse Drift Factory siis esimesele ametlikule trennipäevale sellel aastal, kus panime merchi välja, meil oli seal omajagu fänne koha peal, kõik nägid meie värskelt valminud autot. Tegime ka seal kõvasti trenni, Ragnar oli seal meil koha peal, saime tandemit ka sõita ja omajagu kõrvalsõite sai ka tehtud, mis nüüd siin off-seasonil olid ostetud, et kõik jäid emotsiooniga rahule, nii et pesurmotorsport.com, mine ja vali enda elamussõit välja. No nii, on varasemalt kogemust või? Drifti autos ei ole, aga ralliautos olen istunud kõrval, jah. Ei, tegelikult uus kogemus, ma arvan, see on vägev. Et drifti ma olen käinud 2 aastat juba seal Lätis vaatamas ja no see on vägev. Sain aru, mis toimus, kõik näitu uuesti küll. Mis ma panin kiirus või nurk? Ma arvan, ma ei tea. Tegelikult ei olnud midagi hirmsat, aga see jõud, mis kurvides on, see on vägev tunne. Aga samad kogemust tahaks ka Läti rajal saada. Et loodan, et äkki kunagi pakutakse. Kas oli tunda ka, et esimene ring versus juba 4, kui rehv oli rohkem? Ja, muidugi. Kevin ütles ka enne esimesel ringile minekut, et me oleme esimest korda siin tagurpidi, nii et jah. Ja, oleme siin Laitsas Drift Factory suke avapauk jälle. Nüüd siis talvel sai kerge upgrade'i meil. Ja. Asi on natukene siin võimsam kui tema. Natuke tuli jah, ühesõnaga tundub nagu kõik on sama, aga jõunumbrid on nagu natuke ettemat kui eelmine aasta ja nüüd paar ringi oleme siin juba ära jõudnud teha. Aga jaa, no ütleme nii, et saime madalat otsa saime juurde, Newtonit saime juurde, tegi sõitu palju mugavamaks ja on tunda seda, on tunda. Et kui ennem ikka pidid nagu vasaku jalaga nagu ergutama asja, siis nagu nüüd enam nagu liiga palju ei pea seda tegema, et nagu mõnusam, lihtsam on sõita ja mugavam. Meil on erinevad või? Jaa. Kommenteeri, mis siin nüüd toimub? Lihtne lahendus tuli iseenesest kätte. Ühesõnaga, meil on vaja päris palju rehve kaasa võtta, kuna meil on 3 etappi järjest ja niigi mõtlesime, et saadame siis nagu sinna vahepeale, aga praegult bussile teeme ka väikest seda lisarehvi riiulit auto kohale. Et saaks 10 rehvi veel enam sinna auto kohale ära panna, mis varem oli siis kasutamata ruum ja külje pealt olid mingid õhukanalid, need sai minema saetud ja nüüd paneme siis rehve sinna 10 tükki ära ja kui me nüüd saaks veel 10 tükki siia asunmaaga ka kaasa saata ja siis sealt koha pealt ära võtta, siis juba läksime peaaegu võidus, ma ütlen. Nüüd läks praegu nagu hästi, et siin. See läks hästi, jah. Et meil on ruum endal ka. Neile siis väikse Wisefabi kasti kaasa nende oma, mis siis, kuna need nädalavahetusel need tulid, Wisefab nädalavahetusel on kinni ja me oleme siin samas laagris, siis andsime nende varuosad kaasa, aga kõigil asjadel on ju oma hind. Co-driver will have to stay here with us so we can put the extra 4 tires.
Yeah. Or you sleep only hotels? You couple more. Mis faasis mootor on? Heas seisukorras. Juba hästi seisab. Tegelikult siin pole enam palju jäänud. Kraadime nukkvillid ära ja paneme kartulipõhja alla ja hakkab saama. Drift Factory päev ei jäänud veel viimaseks sõidupäevaks meil enne minekut. Tegime ka iga kevadise enne kui auto ära läheb, siis nii kaua kui ta veel värske ja ilus on, tegime ka Vitamin Welliga ühe võttepäeva, et saime päris omajagu sealt materjali, nii et varsti hakkab sotsiaalmeediasse ka seda materjali tulema. Ma nägin seda enne. Üllatavalt, mul jällegi halb olla. Ausõna, mul on nagu väga hea olla. I feel hype. Ei, väga tore oli. Kas välja ei pane? Aga tahaks tunnen, ma tahaks täiega nii olla. Ei ole hullu. Jah, et sa Kevinile ette ja selle vasaku käega ja paneme. Kaua aega eemal ei olnud ja tagasi Laitses. Jah. See on ikkagi iga hooaja algus on niimoodi, et kõige rohkem ringe tuleb siin Laitses. Jah. Ma ei teagi, palju me seal laupäeval ringe saime, päris omajagu. Aga no, teeme mõned veel. Tuleb välja, et see uus iste, mis me panime, on oluliselt mugavam, aga praegu sõidad nagu Evans. Ma olen hea, et nagu kangidele pihta saad. Garaažis tundus see olukord palju parem, aga sõit see on päris kohutav. Mõte on siis see, rehvid, lae alla. Tuleb siia alla, siis hakkad siit alt ladumaa järjest. Plaks, tahad siia üles välja ära. Või siis vaatame veel, kas paneme äkki sinna väikse vintsi või siis vaatame, kui kõrged on, et lükkad käega ülesse ja paned kõrvad lukku. Lõks siis jääb auto peale. Nii ta peaks jääma või? Nii võiks jääda. Nendesse kohtadesse siia poole tuleks siis need kinnituskohad. Ja siit tagant ja kuskilt. No ja vaatame, üks rehv tuleb vaatame üle. No jah, siis ta jääbki seda takistama. Aga viimane rehv tuleb keskelt üle. Jah. Jah, siis saamegi panna siia
kus see liin on. Siia saame panna arvatavasti siis kinnitada. Ei, libised Vot sellest ma rääkisin. Oota, aga kui sa nii pidi paned, palju sa olla poolt? Vot, sae välja, tee uue. Ei, ma just mõtlen seda, palju nii pidi on ja kui palju sa kõrgust juurde panema? Kas auto ei mahu alla? Ei mahu, jah. Mahu või? Päriselt? Jah. Ta jääb nii täpselt isegi niimoodi sellega nagu praegu on. Aga kurat, me peame kas selle resti panema või siis igale ruudule veel ühe selle vahele panema. Vinka ka ette. Selle jaoks, et nad ei hukuks läbi siit. Masin valmis, driftimasin, siis oli järjekorra number, järgmine oli Volvo Karrus, mis oli väljast ka. Süda sai küll nüüd heaks Busslandis, aga välimus oli nagu ta oli peale neid aastaid. Ja nüüd on ta päris värski. Eerik, mis teed? Keeran siia uusi sädelevaid asju külge. Kus need tulid nüüd? See on mingi uus üllatus või? Üks onu tõi meile. Vaatasin, muu oli juba nagu päris okei. Meil tuli Kardo ja Kardo A-disainist jällegi käis postiga koha peal. Tegid meile bussile uue kujunduse, värsked logod peal. Üks suur pluss ja lisa, mis meil veel on bussiga, on nüüd solarkiled külje peal, sest et need suured pakettklaasid olid nagu radiaatorid, kui päike sinna peale paistab. Me mõõtsime klaasi temp oli mingi 60-70 kraadi ja see kütab seda bussi päris palju, et nüüd peaks saama selle tembi veel paremaks, kui eelmine aasta Ragnar ja Morten panid siia kliima, siis läks paremaks, aga nüüd siis võiks olla nagu eriti luks, eriti kui jälle minna sinna Saksamaale, mis oli meil see kõige kuuem, see 36 kraadi seal konstantselt nädal aega. Solarkiled tulid meie kileprofist ja paigaldus oli autoklaas 24. Nii et autoklaas 24 on meil ka tänavaautodele kõikidele, millel toonklaasi vaja on, ka meie autod, kliendiautod on meil paigaldanud need ära ja jätkame nendega koostööd ka tulevikus. Välimusest räägitud, jõuame meie garaaži, bussigaraaži, kus siis nüüd pealesõidurambid on oluliselt madalamal ja kuna me saime need rambid madalamaks, siis nüüd on meil seal üleval rehviriiul, ehk 10 rehvi paigutasime lae alla ära. Oleme selle peale ammu mõelnud, aga kuna rambid olid algusest tehtud, siis esimene bussi ehitus meile ja rambid olid üsna kõrgel, siis ei mahtunud sinna ükski rehv ära. Nüüd on rambid madalamal, saime üles rehviriiuli, 10 rehvi üles ära paigutatud, võit missugune. Kuna meil oli tagavaramootor ka varem kaasas, aga Ragnar arvas, et ta tahab ka 3 liitrist, siis meie tagavaramootor, nagu juba eelmine kord rääkisime, siis läks sinna ja meil oli vaja uus teha. Nii et varem oli ta natukene sükene, et oleks pidanud rohkem vaeva nägema selleks, et ta peale panna. Ehk siis nukkvõllid ja asjad, mis meil oli üks komplekt olemas ainult, siis nüüd on terve sats, komplektne mootor, rauaosa, niimoodi, et põhimõtteliselt vahetame kollektorid ära ja võime selle vahele panna ja üks ühele sama set, mis meil on peal. Loodetavasti mootoriga probleemi ei teki, aga ma ise olen seda meelt, et kui see kaasas on, siis äkki probleemi ei teki, et kui seda kaasas pole, siis alati on vaja seda, mida kaasas pole, aga võtame ka selle kaasa, kuna on pool hooaega vaja sõita, siis kunagi ei tea, mis võib juhtuda ja on palju asju, mis ei pruugi endast sõltuda, nii et värske ahjusoe 2 minutit tagasi tuli just mootoritoast välja, nii et pakime ta korralikult sisse ja paneme sellega bussi peale. Nagu siin taustal näha on igal pool, siis kõik kohad on asju täis, ilge pakkimine käib. Buss oleks pidanud teele minema eile, aga õnneks meil on 2 juhti, nii et me loodetavasti jõuame õigeks ajaks Itaaliasse, aga praegult pakime hooga edasi, teeme viimased asjad ära ja mõnda aega nüüd seda bussi ja driftikat me siin Eestis enam ei näe. Kuna plaan on teha Itaalia, Hispaania, Iirimaa järjest, siis vahepeal jätame bussi meie hea sõbra Manuel Vaka hoolde ja plaanime järjest need etapid ära teha, nii et see on siis päris mitu kuud ei tule see asi siia tagasi. Aga meil on päris palju veel pakkida, nii et me paneme edasi ja kohtume peagi. Tšau!